lintas generasi sih kan gua. Uli pekak né kayang cucun aja kan. Aduh, mungkin nemu tiang mabalih, nak mabalih lu deh. DJ tongos nak mabalih nih. Sing ada bani pak penonton. Ampura, Bu, tiang jelema nih, Bu. Hai cewek. Nah, cenik banian gén tiang. Macam ni kelih-kelih kéné sing ada banian gén tiang. Hai. Duh, jegég nih. Cowok, cowok tuh. Adi jegég kok nah. Mémén itu kok jegég. Aduh, inggih, rahajeng wengi ida sareng sami niki ring Bunutin punapi gatra. Oké, nyang masaut becik, oké, nyang. Tumbén tiang aturang ayah ngigel niki ring Bunutin, wih, Déwa Ratu luar biasa, penyanggra dué, nunas tepuk tangan mun niki ring penyanggra dué tok. Cek sepan nunas pica, jati. Tiang nu di peken Payangan, bu, kopi dini bawa maseduh. Kéto pecat penyanggra niki ring Bunutin. Oh, tukang sound, épék tuh nih. Dia jeneng épék, ya. Nah, nah, matiang épék, nah, matiang épék. Sing épék, épék, épék ini matiang maksud. Ah, pun, ye. Bahasa turun di treble pernah Inggris. Burung, eh. Iya, dok. Nah, kerasa dia bebedi. Lo nak nguang ini najan jijah di sama nguang-nguang gini nih. Bisanya tiang di Sanur ngigel bami nguang-nguang gini bungut setrum. Cek, nggih, sabun top, mantap. Bang yang ngigel nggih. Nggih, suksma. Tuh. Bin tiang nyatuang. Mai, kéné penyanggra becik. Genah ngayah masolah, wih, Déwa Ratu, dija man karpet kok kéné. Duh. Meseken niki, pasti pesu karpet banjar pada nu bidang. Menyamo madi karpet. Kéwala ya bedemen ati ka ngadang ngatur yadnya, demen ati ngatur ngayah sing ramang ané kéto-kéto. Tiang seken tulus keneh tiang ngatur ngayah mriki. Makanan mungkin joh gumi alih tiang mai. Mari puan telepon ke jero benesok. Tiang ngatur ngayah nyén ke Bunutin nggih. Tiang cak langsung mengeh, tiang sing mikir honor, tiang sing mikir sesari, kéto subaktin tiang ring Ida Betara riki pamekas di dalem. Jadi tiang sing mikir honor, banyak kan benesok mikir. Sangkaning subakti ngatur ngayah kadi mangkin raris napi malih aab jagat kadi mangkin tuh Déwa Ratu. Masan sing ujan tak kebus natak gumi. Masan ujan blabur. Niki pasti sing tiang kena banjir. Kéné tukad dalem-dalem itu. Tiang di kota bojak sepan mobil ayo kosong Gus. Yo Gus, nyenang tetap tenda Pak dini ya. Ayo, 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 ayo. Udah repot, udah repot, udah repot. Bebani pada tukang dekorasi, mukanya tenang ya. Kreatif, kreatif gitu nih, nih, dini yuk. Mula rajin-rajin alit-alit iki nggih. Oh, mula sekang aja. Sing ada nak ngoren, wong teno, bocah wong gede. Aduh. Gimana ya, raosé alit-alit, nak mula bangyang, punika, Bu,